Автобусось чаво. Арды кавто ды пель част. Таллин ошсто Тарту ошов. Ардыть эйкакшт, ськамост. Ардыть сыре ломанть. Билетэнь рамамсто кевкстимизь, зяро иень. 33. Сестэ тыненк пелезэ, билетэнь питнезэ. Истяк кемень еврот, сайсть вете еврот. Мастор ломань туртов. А вана ардомсто аэропортсто Таллин ошов совинь автобусос, карминь вешнеме косто, косо пандомс ардоманть кисэ. Озадо кавто рузонь бабат ракить лангсон. Ты что, не знаешь? Здесь никто не проверяет билеты, мы вот так ездим. И ничего. Русский мирэсь пачкодсь эрьва кува. Русский мирэсь потсонок.